Tumwe wameze wakagabo. Akagabo niso. Gasoba imvuzi. Ako wa mugore we niwo kwitiza agasoni nkakora icyo njejwe nk'umutware. Gakore nyene mutwarure kane niyise. Uvyibwiye je ndakwereye. Kora kehe ubuhoho sha, turi imbere y'umutware nta n'urushi wonywa. Tware wabonye ko narongoye komanda. Wa mugore we umukwigiye. Ahubwo mukanda mukura ivy'imbere. Ibiki? Ivyamwa vy'imbere. Rekura bene wanyu we. Mutware, ndasavye ukemura ibibazo vy'aba bantu cuva. Wowe ninde yakuzanye aha? Nazanye niyo sura yawe menga ni y'ingurube. Hemwe, ndasaba mwitiza agasoni tubandanye. Hama wa mugore we wifuza iki? Ahubwo mwe mwifuza iki? Simwe mwampamagara? Umugabo wawe yambwiye ko ashaka ko mutandukana. Aya gatandukana amaguru. Nawe urakagumbirwa. Mukabumva imbya kagabo. Ibintu byawe ni nkaho vyawe n'imbwa nk'iyo mwicaranye. Bisobanuye? Sobanuye nimba ndi imbwa, nawe ntiwavyawe n'umugore gusa. Ahe, umva, ndarambiwe n'ivyo bijambo vyanyu bitameshe. Umva, nimutahe, muzogaruka ejo mwumvikanye ku mwanzuro mwafashe. Ikizere tugere manze nagikora. Oyo umvise ivyo umugore avuze. Sa ico mbona ugataha dusigira amahera y'isanduku tuzoguhambamo. Ahubwo torije ko burayigura ko iri joro ntarara. Mwakunwaka.